ce que je donnerais pour comprendre la moitié de leur conversation. C'est fou toutes les conversations qui se tiennent actuellement derrière moi. Ce que vous pouvez voir à l'arrière, ben, ce sont les oies blanches. C'est un merveilleux spectacle auquel on a droit 2 fois par année, à l'automne et au printemps, parce que j'ai la chance d'avoir une résidence qui se situe dans leur voie migratoire. Alors, c'est un spectacle qu'on a et on en profite comme photographe pleinement. C'est un spectacle auquel je vous invite maintenant. Bonjour, mon nom est Lavoie, je suis l'auteur du blog et de la chaîne fairedelabelephoto.com. C'est une chaîne qui s'applique à partager avec vous des trucs, des conseils, des astuces, de même que des découvertes afin que vous puissiez progresser dans le domaine de la photo. Si vous aimez des vidéos comme celle-ci, n'hésitez donc pas à cliquer sur j'aime et surtout, n'hésitez pas à vous abonner. Au niveau de la photo des oies blanches, ben, c'est la même chose qu'au niveau de la photo d'oiseaux, c'est-à-dire que si jamais on veut figer l'action, si jamais on veut figer leur vol, on va se tourner vers le 1 millième, voire même 1/2 millième de seconde. Mais la plupart du temps, lorsqu'elles sont aux abords comme ça et en train de manger les racines, qu'elles sont en train de se reposer sur l'eau, ben, on n'a pas besoin de se tourner vers des vitesses aussi spectaculaires, aussi rapides. Le 1/250e va faire un très bon boulot. Et je vous dirais même qu'à l'occasion, je vais me tourner vers une vitesse lente volontairement, surtout lorsqu'elles font un vol plané, pour à ce moment-là essayer d'obtenir des photos qui sont beaucoup plus floues, je vous dirais, volontairement, mais qui à ce moment-là vont davantage être évocatrices, vont être un peu plus oniriques que de la photo qui va venir figer leur vol là, de façon habituelle.
Eh bien, j'espère que vous avez aimé ces moments que j'ai pu partager avec vous afin que vous puissiez, vous aussi, profiter du très beau spectacle qu'on a avec les oies blanches. Si vous avez aimé la vidéo, n'hésitez donc pas à cliquer sur j'aime et surtout, n'hésitez pas à commenter. J'ai bien hâte de vous lire. Au plaisir, à la prochaine.